salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio
Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya tungo niyan, alas 12:03 na nin pagkaudto. Happy panguntuhan sa kabos! Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na pumalala. Kita po ang mga iribanan, alas 12 hasta alauna imedyanin pagkahapon, yun yan po na Sabado. Hindi po sa buhay sa barangay. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa ng kalyeng gatang. Dito ay nagpupukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis. Sa kabos po na inaabot kan sa muyang senyal, sa kabos po na mga nagkadalan sa pagikan Facebook Live. Maray na unto po sa Saindo. Sa bilog na rin kunada asinman, bilog na Bicolandia. Imposible ang maglihi kung ikaw ay may sa pitong gatang lahat na di Sa kabos po na mga paramotor, maan-maan po kita. tahimik na. Kadakol-dakol na mga nangyayaring insidente dyan po sa Tinampo. Ito ay hindi Lalo na unan po nag-aroma oran. sa bandang. Leo, walang labis, walang kulang. Pasiguro lang po kita kan sa tuyang mga kapote, dyan po sa tuyang U-box. O kaya may payong. Basta no hilo-hay lang ang pagpapadalagan, okay lang pag may payong. Ang importante dahil kita mabasa, dahil kita maaksidente. Ibang kasaysayan na pumalala Yan taras na nagmamaneho po kita kan sa tuya pong mga bihikulo. na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa ng kalyeng gatang. Pero kaiwanan po niya to sa technical side, Jameson ako, iniwan po ang sa indong likod ko Barkada Karonda, Jonathan Oliva. Again, maray na udto po sa indong gabos. Chismis na pag Kaya ako po nagpangudto na. Leo, Nagpangudto ako nin pako. Itong gulay na pako, masiramon ng pagkagulay. tulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay Plus diit lang na maluto, pwede na to. kung pikon na Okay, magkakayuga pala nin meeting and reorganization dyan po sa Barangay Santa Elena, Nabua, Camarines Sur. At dyan po after program, mabisita po kita dyan sa Barangay Santa Elena, Baras, Nabua, Camarines Sur sa pamamayo po ni Punong Barangay Alvin Bermejo. Mari-organize po kita. And then, tatabangan ta na po kamo na magplano kan sa indo pong gigibuhon. Lalong-lalo na po ngunyan na maselebrar kita kan International Day of Persons with Disabilities. Kasi po, ang mandato pong ini, dapat bako sanang sa probinsya, bako sanang sa munisipyo, kundi po ibinababa po ini hali sa national government going down to barangay. Dapat po si mga PWDs dyan na nabibeneficiaran kan ipinagtatao na budget kan national government. Yan po 0.05% i-utilize na po yan sa satuya pong mga aktibidad. kailan may gunit ang limang mawaglit taga rito aking inibig.
Iba po kaya dyan, kulang pa rin awareness. Anyway, kuyan man po yan. Normalmente, talaga pong daiman sinda aware kang batas para po sa PWDs. Pero yaon lang po kami. Yaon po ang federation, yaon po ako. Pwede po nindo akong i-message through messenger. Kung may mga dai po kamo nasasabutan, pwede man po kamo maghapot. Talibre man po ang maghapot. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Ang importante po dyan, ang satuyang obheto, maikondusir ang gabos ng mga programa, aktibidad kan mga persons with disabilities sa lambang barangay. Leo, walang labis, walang kulang. And there are several policies po na dapat aramtaman bilang mga barangay officials po kita. Kanya-kanya po na leyes ang kada sektor. Ang batas kan seniors, ang batas kan LGBT, ang batas kan solo parent, ang batas kang PWDs, kadakol-dakol po. Batas kang 4Ps. Ayan. May mga reglamento po na kanya-kanya yan. Na dapat po nasasabutan niya to. Tanganing pag pinagapot kita kan sa tuyang mga constituentes, direktamente ta na masisimbagan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis na mag-usapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana yan at saka. Again po, welcome sa programa. Maray na udto po kay Sir Monching Arabe na perming nakamonitor sa DCKI. Tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Igwa po nin serbisyong libre para duwan po sa mga may cleft lip as in manpalit. Igwa po nin surgery, igwa nin nutrition program, speech therapy as in man po dental care. And Operation Smile Philippines, igwa po nin Albay Surgical Program, duman po sa Daraga Doctors Hospital. And final screening po November 7, 2025, duman po sa mga buot na magpa-opera kung an sa indo pong kapamilya, an sa indo pong aki, an sa indong tugang, o kaya kung si Simon po, nakapamilya nindo, o kaya kataid nindo sa harong. Tahimik na Igwa po kita nin final screening on November 7, alas 8 po nin pagkaaga, duman sa Daraga Doctors Hospital. Kung buot po nindo na magpa-opera kan sa indo pong bingot, o kaya an sa indo pong tugang, o kaya parientes, o kaya amigo, kabistado na ngongo itong cleft lip as in man cleft palate, kaipuhan po nindo na sabihan po sinda ta ini pong operasyon na ini libre. ang kasaysayan na kung nalalaman. Alagad kinakaipuhan magkaigwanin final screening o magpasiring pong alas 8 duman kan paaboto na Nobyembre 7. Ngunyan po na taon duman sa Daragao Doctors Hospital. An aldaw po kan operasyon November 8 to 10. Ayan. Dito ay nagkukumpukan. Kung anong ta po ang oportunidad na ini para po duman sa mga buot na magpa-opera. Sa gabos po na inaabot ka na informasyon na ini, pakisabihan po nindo kung igwa ko mong mga midbid para po makatabang na lang po kita sa paaginin informasyon. Yan po ang pinakamagayon, makatabang. At sa buhay ng kapwa ay usiseto. Kung saan man po kamo asin paano magpalista para po sa mga serbisyo na ini, mag-contact lang po kamo 0916-463-8682 Globe po iyan. Leo, walang And then 0962-565-5240 Smart po iyan, ang telco.
An Operation Smile po, ini an sarong non-governmental organization na nagtataw po nin libre, salbado, asin mga komprehensibong serbisyo para sa may mga cleft lip, asin man cleft palate. O ayan, si mga bingot po, asin po si mga ngongo. Parte po sindakan mga persons with disabilities na sana po kung may makadangog kayo ni may bidbid po kamo sa paagi na lang kan informasyon mainformaran po nindo na magkakaigwani na screening and then operation duman po sa Albay. Pasiring po kita duman sa Daraga Doctors Hospital para po ma-finalize ang screening po duman. Aloy na po ining libreng operasyon na ini para po sa mga cleft. Magpon pa ini kan 1982, siguro mga kuyan ako ka ito. Mga grade 5 or grade 4 nagpupon na ini. Madadalan po niya to sa mga television kahitong panahon. Iyon nadalang kung ano ini, duman sa RPN pa, RPN 9. Na talaga pong pinagko-cover po ninda ini. Sigabos na pinag-i-screen, sigabos na mga naoperahan na. Gabos na mga interviews kan panahon. Haloy na po ini na nagsasagibonin mga programang medical asin nagkatod po nin bagong kaugmahan para po duman sa mas na 30,000 na mga pasyente sa paagi po kan libreng operasyon. Sayang po kan oportunidad. Bibihira po ini na sinda pagkaigwanin medical mission para po makatabang duman sa mga indigent PWDs, indigent individuals. Layaon po duman sa dyan po sa sektor na yan na nangangaipo po ng tabang. Imposible ang maglihim kung ikaw ay nagsulat sa pitong katang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay na Kaya sana naman po, orotrohon ko po ni para po makalakop ang informasyon. pag-usama man lang, liyo walang labis, walang kulang. Itong aking Oy, kaangay pa kaining nahiling ko. Please, huwag nyo isabay sa year-end bonus and PBB, SRI, PEI, cash gift, as in an honorarium. inibig, yurut. Makakapayda asinda kung saan inigagastos mo. Ako aram ko na yan. Aram ko kung saan maghahali ni. Lalo na ang PEI na yan. Aram ko yan. Maan lang po nindo na ang dapat na day paglaag dyan. Aram na po nindo. Ang budget kang PWD sa PWD nindo itao. Ang kasaysayan na kung nalalaman, ito ay may chismis na pag-usapan lang. Liyo walang labis, walang Taan mangyayari kayan garo siring ka ini. Ang sabi ni Dison, ang mga sabwat sa flood scam magpapasko sa presohan. dito ay nagpupumpu. Ayan ang sabi ni Secretary Vince Dison na posible subot sa presohan kan kan mga ini na magpasko ang nagkakapirang akusadong sabwat sa maanumaliyang flood control project sa nasyon. Ngunit bakit merong tao na katulad Sa hiling-hiling ko ngaya, sa presohan nga sinda magpapasko ka ini. kung pikon ng iyong ugat? Ini ang naging kasimbangan ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kan mapag-apot siya kung arin arestaron ang mga akusado duman sa flood control mess. And sigun pa kay Dizon, ang mga naenot pwedeng maarestar yaon mga kaibanan sa mga enot na kasong ipinag-atubang kan Office of the Ombudsman ka itupang Setyembre. Posible ngayang kabalidigdi sinda DPWH Secretary or DPWH District Engineer Henry Alcantara
asin ang dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez, asin iba pa. And of course, kaibanan man subuot, ang kontraktor na si Sara Diskaya kan St. Timothy Construction Corporation. Walang labis, walang kulang. Ang sabi ni Ombudsman Boying Rimulya, ini po ngayang enot na kasong pinag-file niya to kan September 13. Iyo ngayon ang pinakamarikas na may mapipreso. Takaibanan nga dyan, ang mga notorious na taga 1st District of Bulacan, Sinda Alcantara, Hernandez, etc., etc. And of course, kaibanan po dyan si Sara Diskaya. Kaibanan, yan ang pahayag ni Dizon. Tindahan sa bukanan, yan at saka. Asin na igwa pa siya nin patara-tara, hiling ko ngayon baka simana na lang ang binibilang na dyan, ninhulita pagkatukaw na pagkatukaw ni Ombudsman Rimulya, pinunan na niya ang proseso dyan, kaya hiling ko ngayon, diit na sa ng simana. Sunod-sunod na po ngayon eh. So, at sa buhay ng kapoy mo si Seto, kung tikunang yung ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang, hindi yung walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareroleo, nareroleo, yororoleo, nareroleo, nareroleo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sakit ng batang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang ka mabagsaglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang, hindi yung walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit, yan may bunga nangyaring isip. Ang punggatang kailan may gunit ang di mawawaglit, taga rito ang aking inibig. Yororoleo, nareroleo, nareroleo, yororoleo. Sa gabos po ng mga nagkukumplean yung na aldaw. Happy birthday po sa Saindo Gabos. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay Ay, happy birthday palan, kagawad Steven Rule, dyan po sa Barangay Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Wad, happy birthday! isang munting tindahan sa bukanan, yan at saka ng kanyen gatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang, hindi yung walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapoy mo si Seto? Kung tikunang yung ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang, hindi yung walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareroleo, nareroleo, yororoleo, nareroleo, nareroleo. Sa ngunyan po dapat na imbestigaran ang sinasabing secret decision ni dating Ombudsman Samuel Martires na binabaliktad ang desisyon na suspension ni Senator Joel Villanueva kasumpay po duman sa pork barrel scam
And sinabi ni Presidential Communication Office PCO Undersecretary Attorney Claire Castro na dapat nagkakaigwanin pagdududa ang mga namamanwaan na Pilipino sa satuyang justice system. Taninhuli po ini ansaro sa pinakaimportanteng ehensya ngani po na masimbagan asin malikayan ang issue manungod po sa korupsyon sa nasyon. Sa apot kung pwedeng manimbagan si Martires asin kung balido pa man ang desisyon, ang sagot o ang simbang ni Castro depende pa man ini sa sitwasyon. Ninuli sa ngunyan, difficile mag-speculate. Firme man kayo iyan, firming igwanin espekulasyon. Atan sinasabi po ninda, dapat subot nga matrace kung no arin ipinag-issue ni Martires an order nganing mahiling kung balido ba o balido pa ang reversal o kaya pwede pang i-appeal. O magirubduman po na ipinagbida ni Villanueva na 2019 pa ibinasuraan sa iyang kaso, kasumpay duman sa Priority Development Assistance Fund o ANPIDAF na binabaliktad ang dismissal order na ipinag-issue ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales kontra sa Senador kan 2016. 24 minutos po makalisan, oras na alas 12 nin pagkaunto, yan muna ang sabay mga pangirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025. Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Diba, St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAP offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, bank deposit, affordable youth savers, and regular savings accounts. GSAP also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAP also offers allied services such as GSAP North, GSAP Hotel, and GSAP Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAP General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAP branch now. GSAP, the keeper of your trust.
sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Ibang kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis. 28 minutos po makalihis ang oras na alas 12 din pagkaudto. O magkakigwa po ni Barangay Assembly dyan po sa Barangay Inapatan. Ini po announcement para po sa gabos na constituentes kan Inapatan na Barangay Inapatan na Buwa Camarines Sur. Ang ilang piling Magkakaigwa po kamo nin Barangay Assembly Day ngunyan. October 25, 2025, alauna po nin pagkahapon, duman sa multipurpose covered court. Ang gabos po, imbitado na mag-atender. nakatulad kong busyoso at sa buhay ng kapoy musisero. Kung tikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Yororoleo, narendeo, narendeo, yororoleo, narendeo, narendeo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sikat sa pitong gatang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay matayang ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Hindi yung walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Importante po ining barangay assembly na dapat na atenderan kan gabos ng mga constituentes kan lambang barangay. Dahil po nindo'y pagpasipara, tadyan po masisimbagan sa indong kahaputan. Kung may mga problema kamo dyan sa indong barangay, this is the right time for you to ask question sa gabos po na namamayo dyan sa indo. Kadakol po si punong barangay asin po nagkakapirang kagawad ang dapat po nindo nahapoton regarding kan sa indo pong kung may grievance kamo, may suggestion kamo, may komentaryo kamo, ini po ang panahon nindo nadangugon kamo kan barangay. Bakong pag bakong asembleya saka lang mataram. Pag abot kang asembleya di man maharapot. O pag abot kang oras bibirahon si kagawad siring ka ini tapos si punong barangay nakamuman sa na mismo an may problema. Dapat pag asembleya mag-aratubang kita. Tapos pag mayo na, grabe ang mga murmurasyon. Pag mayo ng asembleya, tapos daininda na ihapot, ang sa indang dapat na ihapot, taday man kaya mga nag-aaratinder. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Ang barangay assembly po, importanteng maray, lalong-lalo na po sa itong lalong-lalo na po sa financial matters. Kaipuhan po nindo na maintindihan ang pinagkagagastusan kan sa indo pong barangay, ang mga naglaog na kwarta, ang apod po kayan is financial report nagigibuhon kan sa indong treasurer. Sasaroon po yan ang pinag-itemize na reports, especially po si mga naglaog sa indong kwarta, nahali po sa income generating kan sa indo pong komunidad. Lalong-lalo na po si mga proyekto na pinagkagagastusan ang mga pinagparapaluwas na kwarta kan sa indo pong barangay. Yaon po yan dapat kung igwapo nga ning projector, dapat po nakalaag po dyan gabos na hilingkan na publiko, nahilingkan sa indo pong mga constituentes, an sa indo pong financial report para maintindihan ang gabos na sa indong pinagkagagastusan asin ang mga nakuko ang kwarta hali duman sa mga income generating kan sa indo pong barangay. Kadakol-dakol po dyan, lalong-lalo na po si mga clearances.
like barangay clearance, business clearance dyan po sa indong barangay. O para maintindihan kung piraan na ilaog na, ngunyan po na 2025 pira na antipon kan barangay, pira na sanaan natatada sa budget kan barangay. Ano pa ang dapat gastusan kan barangay? And then the next preceding year, dapat po iaon an sa indo pong plano. And then kaipuan po nindo na ilatag an sa indong annual investment plan. Yan an inaapod na AIP. O, pira na lang ngayon tadigdi. Dapat iaon po sa AIP an sa indo po na gigibuhon sa masunod na taon. Si dapat po na mga programa e aktibidades na ma-institutionalize na, dapat po yaon na yan sa budget na pinapa-aprobaran dyan sa tuya pong LGU sa paagi po kan sangguni ang panlungsod. Pagduman man sa muya, sangguni ang bayan. Yan, sa munisipyo po yan. Dapat po si Gabos yaon na po nakaprograma tanganing sa mga susunod na taon, mayo ng problema. Mahalat-halat na lang po kita kan budget na ibaba sa satuya kan national government. Importante po dyan, itong si mga income generating ta dapat nakakalaang na yan, nganing additional na yan sa indo pong NTA o dating IRA, Internal Revenue Allotment, naging National Tax Allotment na po yan. Yan ang birada. Dapat ang mga maturukaw, aram po ninda, ang sa inda pong obligasyon, ang sa indang responsibilidad when it comes to barangay matters, especially barangay governance. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Ang iba kaya nakaturukaw sila ta mga sirikat-sikat para gastos sa inuman. Meron tao Kung ano-anong kabuuhan nanggagarana. Pero itong si mga may totoong may kakayahan di nanggagarana, di nga kita kaya ta sobrang dunong. Yan ang mga birada ninda. An apod kayan ibug-uri. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sa pitong katang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang ka taglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Liyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaam. Ini po ang pangenot na tataramon pag nasa second semester Barangay Assembly Day ngunyan po na 2025. Saro po ining sample message. Ini po sa mga mahigos, asin porsigido ng mga opisyalis kan barangay. Iyo po ini ang tinataram ninda. Ayan. Bago po ngayon, Gabos, buot ko kaya kamong pasalamatan kan sa tuya mga namumuta na barangay officials. Asin kan Gabos na mamiyembros kan komunidad nagtitiripon-tipon ganyan na aldaw para sa barangay assembly kan ikadawang semestre kan taon 2025. Ganyan nga, sa tuya ngayang pinagkukondusir ang barangay assembly sa pangingenot kan punong barangay, kaibanan ang iba pang mabarangay officials and functionaries, SK officials, mga porsigidong barangay tanod, lupong tagapamayapa, asin iba pang katabang kan barangay. Kaibanan po dyan si mga sektores. And of course, the BBIs or barangay-based institution. Tani po base duman sa Section 397 kan Local Government Code, ang kada barangay sa Pilipinas kinakaipuhan mag-organisar nin barangay assembly na di mababa sa 2 beses sa laog po nin sarong taon.
Importante po ang barangay assembly ninhulit na nagsisirbi ining plataforma ganing mapag-urulayan nin marhay ang mga accomplishments. O yan, tinataramta pa lang ini ang accomplishmento, mga plano, asin mga issue na kinakatubang kan lambang barangay. Ini pong barangay assembly, instrumento nga ning mas lalong pakusugon ang level kan pakikipagtaragbangan sa pag-ultanan kan barangay asin kan mga nasasakupan o anbot sabiyon territorial jurisdiction. Ang tema kan barangay assembly ngunyan aldaw po ang ngunyan po na 2025 araw ng pakikibahagi, solusyon at aksyon ating talakayin ngayong barangay assembly. Magayon po ang tema na iyan. Kung sa indo pong manunutaran tinatawan doon sa tema kan sa tuya po na barangay assembly ang solusyon na makukuha gamit ang unidad ang pag-ireba-iba kan gabos na mga namamanawaan, kan gabos na abitantes, kan gabos na mga constituentes sa loob kan barangay. Tani po ang sinasabi na totoo na good governance, bako sa naman manunungod sa magayon na performance kan barangay, kundi iniman po ang manunungod kung paano ang kada salo nagiging parte sa pag-aram kan mga aksyon na dapat agibuhon sa laog kan sa indong komunidad. Ini pong DILG, tinatawan importansya ang collective na planning sa barangay as in an multisectoral engagement ngani po na matawan in focus ang man iba-ibang mga thematic issues na kinakatubang kan sa tuyang gobyerno. Tayo po kung maging rumduman na kan Mayo 12, sa tuyang ipinagsagibo ang 2025 National and Local Elections, NLE, kung saan po nakapag-rehistro ang COMELEC na pinakalangkaw na highest voter turnout pag-abot sa midterm election sa historikan Pilipinas. Ini po ipinag-report kan COMELEC ang 82.20% voter turnout sa 2025 NLE. Ini po kaparehas kan 57 milyones na botante ang nagboto sa 69 milyones na total of registered voters kan Pilipinas. Ninhuli po sa indong aktibong partisipasyon sa pagpili kan sa tuyang mga leader sa nasyonal asin lokal na level. Naaram ko po na pinag-iisipan nindo nin maray asin talaga pong pigirikisar ang mga kandidato ngunyan sa tuya pong susunodon ang sindang plano asin man plataforma. Diyan ta po mahihiling ang sa tuya pong mga barangay official who's doing well, who's doing not. Aram ta po iyan. Diyan ta po dyan i-assess na po nindo ang sa inda pong mga naginibuhan sa loob po kan pagkatukaw ninda hasta po sa ngunyan aldaw. Obligasyon niya to sa barangay nagibuhon ang sa tuyang parte duman sa pag-implementar kan mga plano asin programa kan sa tuyang mga leader hali sa national asin man sa local levels. At yan, ipagpapadagos po niya to ang sa tuyang pag-uuralay-ulay sa buhay sa barangay. 41 minutos makalisan oras na alas 12 nin pagkaw tuya muna mga natatadapang pagiromdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good ba dumit man siya? Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good ba dumit man siya? Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As
trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Ipagpapadagos po niya to. Ini po duman sa mga namamanuaan kan barangay. Abot ko pong hagadon an sa indong personal na commitment na magiging aktibo an sa indo pong partisipasyon. Bako sa nangon niya na aldaw kan barangay assembly kundi magin sa mga masunod pang aktibidad kan sa indo pong barangay. Sa administrasyon po kan sa tuyang sekretaryo kan DILG, makakalaom po kamo na mas lalo pa niyato na papakusugon, pagpapatibayon ang mga serbisyong ipinagtataw kan DILG. Magpapautob pa kita nin mas kadakol-dakol pang mga programa
ganing pakusugon ang kapasidad kan sa tuyang mga local government units sa nasyon. And then, katabang niya to ang mga barangay, non-government organization, civil society organization, faith-based organization, academe, asin mga volunteer sa pagpapakusog kan mga serbisyong ipinag-uupreser niya to sa satuyang mga nasa sakupan. Ito ay hindi chismis na Bago po ngayon ako magtapos, buot kong pasalamatan ang mga miyembros kan Barangay Development Council o ang BDC, Barangay Anti-Drug Abuse Council o ang BADAC, Barangay Peace and Order Committee o BPOC, Barangay Council for the Protection of Children, BCPC, Barangay Disaster Risk Reduction Management Council o ang BDRRMC, Barangay Physical Fitness and Sports Development Council o ang BPFSDC, Lupon, ang mga barangay tanod, street sweepers, BHERTs, as in iba pang mga barangay-based institutions. O yan po ang sample kan barangay-based institution. Duman man po sa mga sektores, bako po sindang kaibanan dyan. So it's definitely different. Sinda po ang mga nagsisiguro na ang kada saro sa barangay matatawanin magkakanigo na serbisyo. Bot ko ngayang tawan na doon ang sa tuyang mga city government officials o kaya municipal government officials, DILG regional as in man field officers para sa inda po na pagpupursigir na matawanin magkakanigong tabang as in asistensya ang sa tuyang mga barangay. Kaya ini dakulang pasasalamat sa indong padagos na pagsuporta sa mga proyekto asin programa kan DILG. Iba nga kita na dalanon ang mauswag na tinampo pasiring sa bagong Pilipinas. Maraming salamat pong muli at mabuhay po tayong lahat. Yan po ang message na itataw po kan DILG na dapat basahon kan mga nanunungdan dyan po sa barangay. dito ay nagbubukan ang ilang listang. 11 minutos na lang po bago magabutan oras na alauna ni pagkahapon. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Kaya dapat po makibali po kamo sa indong barangay, dahil po kamo hugakan. Saan gabos po nakasimbagan regarding barangay matters, dyan po nindo maaraman. Tadaib man po nindo maaraman yan. Dyan po sa indong kataid sa harong. At saan kayan, ibasi pigparadangog, napasala ka pa, ninulita sa laman sa informasyon na ipinagtao sa imo. Taniba, kung aniba kaya nag-aasa, sabihan mo na lang ngaya ako kung anong nadangog mo. So, ang mga tao, depende po sa comprehension yan, sa pagkakaintindi. Dapat dahil po nindo iasa ang sarong informasyon na importante duman sa indong kataid, tabakaan maitaram sa imo, mintes. Ika dapat mismo na tao, na individual, personalmente na mag-atender, nganing mayo kang basulon o kaya di ka man mabasol. Siring kayan ang birada. Takon aasa ka lang duman sa informasyon na hahagadon mo sa imong kataid saro o kaya sa amigo mo. Kulang yan, bako yan kompleto. Lalong-lalo na daiman ka mo nakapasiring dyan. Ang totoo po kayan, dapat si mga nagtataram, tandaan po nindo, ta pwede ka mong maghapot duman, yak gawad, siring kani, o kaya kapitan, o siring po kaya kani, paano ang siring kani, paano ang siring kayan. Sinda po ang makakasimbag, bako ang si indong kataid sarong. Tasaro man yan, dahil ngani nagiging kagawad, tano yan tahagadan mong impormasyon, dahil ngani hindi daaram man. Sabiyon ta na nagdangog, pero nasisiguro daw nindo na kompleto ang detalye kan gabos na mga pinagtukar dyan sa barangay. Yan ang kakaputan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ang kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis na pag-uusapan lang.
Sa ngunyan po, pinag-aadalan na kan PNP Criminal Investigation and Detection Group CIDG ang mga kasong pwedeng isampaling duman po sa mga retired generals na nangangapudan laban sa gobyerno. Tasigun po kay Armed Forces of the Philippines AFP Chief General Romeo Bronner Jr. Dapat sa naman na maimbestigaran ang report asin bako sa naman mairitok sa mga retiradong general kundi pati ang gabos ng mga individual na nangangapudan din kodita sa Administrasyon Marcos. Ini pong pangapudan kan mga retired generals asin nagkakapirang mga personalidad asin individual na may koneksyon duman sa flood control projects anomaly kan DPWH. Ini pong mga contractors asin nagkakapirang opisyal kan gobyerno. Ini po naglalaom si Bronner na dai maiisip ka ni AFP ang pagkakaigwanan revolusyon o kaya paglaban din ngunit dai man ini magiging pabor sa nasyon. Ang obligasyon kan gabos na ini pong Armed Forces of the Philippines protehiran ang nasyon. Sa ngunyan po pinag-admitiran ni Bronner na nagpagkirilingan siya sa nagkakapirang retiradong general kan Setyembre 20 sa panginginot ni dating AFP Major General Jacinto Pocis bago ang duwang anti-corruption rally. Bilang respeto sa mga ini, pinaglinaw niyang dai makikibali ang AFP kontra po sa gobyerno. Alagad po ang pangapudan ni Bronner, siring ka ini. Nauntukan na ang mga siring ka ining pangapudan, ninulita bako naman or daiman ini makakatabang sa ikakarahe kan nasyon, mismong siya nga ni anggot sa katiwalaan, alagad nga ang AFP. Solid, professional, sa katakod-kan karibukan sa politika. Siyempre nga, kami nga digdi sa AFP, laban man sa korupsyon. Walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan. Yan at saka ng kanyen ingatan. Dito ay nagpupukan ang ilang milyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Imposible ang maglihim kung ikaw ay Happy birthday po pala ang auntie sa'yo dyan po sa Estados Unidos de America. May you have many, many more birthdays to come po. Ari po sa Samuya, sa Oliva family, sa Eriola family, sa Gabos po. Digdiman po sa RPN family, ang Samuya pong pagbati sa imunin. Happy, happy birthday. tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang punggatang kailan may gunit ang di mawaglit. Maray na odto, Hospicio Olaso Jr. dyan po sa Barangay San Esteban ng Camarines Sur. 4 minutos po bago magabot ang oras na alauna ni na pagkahapon. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis na mag-uusapan lang.
Igwa mo po digdinin public service announcement. Hello po, good morning. Nagayat po iya sa tabang makontak pamilya po niya. Tanagraan po kaya sa igin niya. Dapo kanya nagtatabang kung say man po nakakabidbid, nakakabisto ka pamilya. Pakisabihan man po na nasa BNC po iya nagraan po kaya sa igin. Ang pasyente o ang patient's name, Teresa Bodino. Bago po Mayo, Sus Mariosep. Mayo po siyang birth certificate kaya da ima-process si discharge paper niya. Alagad po ini taga Zone 4 Duran, Balatan. Galing at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Pakicheck po nindo ang post ni Presi Tesnado. Saka po ni Jeneline Peñol Balwis. Igwaman po digdinin contact details. Ang pangaran is Jazel Sonyas 0951-469-9785. Imposible ang maglihim kung ikaw ay Kung sa'yo man po nakakamidbid kayo ni Teresa Bodino. dito sa pito. O da po amayo po siyang birth certificate kaya po da ima-process ang discharge paper niya. Nag-erok po siya dyan sa Zone 4, Duran, Balatan, Camarines Sur. Hindi walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan. Yan at saka ng kanyen gatang. Dito ay nagkukumpukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng busyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi walang labis, walang kulang. Bueno po, kami mapabisto muna. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya tungon yan, 1 minuto na makalis ang oras na alaunanin pagkahapon. Para sa bado na kabloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology.
Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Pepon, bangong kumaka-bloom. Charm Pepon, dahil kay may bangon sa tipong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAM General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAM General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAM General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB-GYN services, anesthesia services,
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang RPN DCKI Radyo Ronda, Iriga City, mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang niya mo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sukat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Bisenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Warren Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Salamat po duman sa mga sponsors niya mo kan 57th anniversary kan RPN DZKI Iriga. 9 minutos makalisan oras na alauna din pagkahapon. Sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis na mag-usapan. May weather update po kita at yan. Walang labis. Uy, ini pala na pulmonya nagpupun ini bilang trangkaso sana o kaya abo. Asin kun maluyaan sa indo pong lawas, dapat oro pwedeng makaulakit ang infection sa baga asin maging pulmon o pulmonya. Ito ay Taan sintomas po kan pulmonya iyo ang kalintura, abo, kadepisilan sa paghangos asin panruruluya kan lawas. Alagad bakuman gabos na tao nagkakigwa kan siring na sintomas. So ninhuli po digdi, mas marhay na magpa-chest x-ray ang pasyente. Ining chest x-ray siguradong magtataram or iyo ini an madikta kung igwa kanin pulmonya o mayo. Asin man ini, ipinapa-examine kan doktor ang plema ang sputum test para mapag-araman ang mikrobyo kan pulmonya. Mailing duman po sa blood test, CBC test, ang epekto kan infeksyon kan lawas. Ang bacteria asin virus asin ang pinaghahalian kan pulmonya nagkakigwanin infeksyon an lungs. Dakula po ang posibilidad kung ang pasyente po nasa edad 65 pataas asin maluya na ang immune system. May duwang klase ng pulmonya, ang saro nakukaas sa komunidad, ang community-acquired pneumonia, ang saro naman hali sa ospital, ang hospital-acquired pneumonia. Mas seryoso ang mikrobyo na hali sa ospital, ninhulita sa ralak-salak po ang mikrobyo na yaon dyan. Ini man po na ang komplikasyon kan pulmonya mas nakakahiling or nahihiling ang mga ini duman po sa may mga edad na ito pong mga parasigarilyo asin may dating helang sa baga o kaya sa lungs. Kaya posible po na baralyo ang mikrobyo hali sa baga asin ini makalakop dyan po sa indong dugo. Sepsis ang apod po digdi. Magkaigwanin nana o kaya abscess o tubig sa baga. Kaya dapat ang pagbulong sa pulmonya asin kung paano ini malilikayan, iyo ang pag-inom nin antibiotics. Kapag bako man na malala ang pulmonya, pwede pa ining makuha sa pag-inom nin antibiotics kapares kan Coamoxiclav 375 milligrams tablets. Alagad kung igwanin ni daan pasyente o grabe ang infection na tumama,
Kaipuan ilaog sa ospitalan pasyente nganing matauwanin antibiotic duman po sa swero mismo. Kuyaran po nindo ang antibiotic na ini sa swero nagraralagatak sa indo pong sa indong pag tinutusukan garo naggigisi ugat. And then pag inom nin bulong sa abo asin kalintura kaparehas kan carbocysteine capsule asin man paracetamol tablets and magpahingalo dahil mo na maglaog sa trabaho mag-inom nin 8 hasta 10 basong tubig ganing maglabnaw ang plema asin magbabaan kalintura and then magpahiling asin kuyugon ang gabos na advices kan doktor. Tapos magpabakuna kontra man sa pulmonya asin trangkaso ang pneumonia vaccine ipinagtatao kada 5 taon asin ang flu vaccine pinagtatao kada taon sana. Ang mga tao na edad po 60 pataas ang permi pong tinatawan kani si mga senior citizen. Sa kunyan po galiun niya to ang pagparahugas na permi kan kamot ilutab ang plema pasintabi po sa tissue kaya lababo asin hugasan ini. And dahil muna magparapakiulay sa mga ibang tao. And ang pinaka-importante, ikasampulo digdi, iuntok na po nindoan sa indong paninigarilyo. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ang kasaysayan ng nalalaman. Ito ay chismis na mag-uusapan lang. Yung walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan yan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang piling na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Paramihan teras po uya muna ang sa tuyang weather report. Gikan duman sa Pag-asa. DCKI Weather Update. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Dito sa bahagi ng extreme northern Luzon ay nakaapekto pa rin yung shear line or yung lugar ng mga kaulupan kung saan nagsasama yung mainit at malamig na hangin. Magdadala pa rin po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa area ng Batanes at Babuyan Island. Samantala, may kita din natin dito sa ating satellite animation, itong mga kaulapan dito sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, maging sa area din ng Palawan. Ito po mga kaulapan na ito ay dala ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, kung saan yung ITCZ pa rin yung magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, maging sa ilang bahagi din ng Visayas at dito sa area ng Palawan ngayong araw. And nakita po natin hanggang bukas, itong ITCZ ay patuloy pa rin po magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. And by Monday naman, posible pong yung easterlies naman na magdulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And sa kasalukuyan po, wala pa tayong namomonitor na bagyo or low pressure area na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap pa rin yung ating kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog pa rin na mararanasan dito sa Batanes at Babuyan Islands, dulot ito ng shear line. Samantala, posible din yung moderate to at times heavy rains dito naman sa Aurora at Quezon, dulot naman po ito ng easterlies. Kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na yan dito sa Metro Manila, magiging bahagya maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. May mga isolated na mga pag-ulan pa rin tayong mararanasan
dulot ng easterlies. This early morning po, posibleng makaranas tayo ng mga isolated na mga light to moderate rains dito sa malaking bahagi ng Central Luzon, maging dito din sa area ng Metro Manila. And pagsapit po ng hapon at gabi, posible pa din po yung mga ganitong biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Kaya naman kapag po tayo ay lalabas, huwag nating kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala dito naman sa buong bahagi ng Mindanao, maging sa Negros Island region at sa area din ng Palawan, makakaranas pa rin po tayo ng maulap na kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog pa rin tayong mararanasan na dulot ng ITCZ. And posible pong katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan yung ating mararanasan, kaya naman pag-iingat pa rin or doble ingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng Visayas, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. This early morning, nakakaranas na po ng mga pag-ulan or isolated na mga pag-ulan itong Western Visayas at Central Visayas. And pagsapit din po ng hapon at gabi, posible pa din yung mga isolated na mga pag-ulan nito na dulot naman ng ITCZ. Agad ang temperatura dito sa Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may northern and western seaboards ng Northern Luzon sapagkat magiging katamtaman hanggang sa maalod pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:50 ng umaga at lulubog mamayang 5:31 ng hapon. Patuloy po tayong magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At para naman sa mga heavy rainfall warnings, rainfall or thunderstorm advisories na pinapalabas ng ating mga regional offices, bisitahin lamang yung aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. DZKI Weather Update. Yan po ang satuyang weather update gikan po duman sa Pag-asa. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis na pag-usapan lang. Yung liyo, walang labis, walang kulang. Matunog na mabalik si Senator Panfilo Lacson bilang chairman kan Blue Ribbon Committee. Ini pong pagbabalik na ini ni Lacson. Masasabi po niya to na masalimuot para sa iya po na kapwa senador. Ninulitan nagpaonan na si Lacson na mayo siyang sasantuhon. Siguradong mahukasan din maskaraan mga ini. Labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad? Sa totoo lang po kadakol ka nag-aabang sa pagbabalik ni Lacson. Talaga pong medyo garuko yan ini. Parehas kang itong mga serye dyan sa dyan sa telebisyon. Medyo kapanapanamikan na kabanata sa pagbabaranggaan kan maka-administrasyon asin maka-Duterte. Kabali na digdian party lists na dukot sa nagtatagong dating congressman na iyo ang susi sa manumaliyang flood control project kan DPWH. Ganyan po, mientras tanto ng kanya-kanya na unang para pangalampag sa gobyerno, anman iba-ibang sektor din huli paman sa katiwalaan, korupsyon, kagahaman, kasakiman, nagkakapirang mga edihido o kaya na-appoint na opisyal. Ang mga estudyante sa kunyan, nagsasagibunin rally sa pagining pagsasagibunin hero protesta sa pagikan pagpapaluwas kan sa indang eskwelahan galing pahaling sa gobyerno
asin sa mga senador, mga kongresista, ansin ng kaanggutan sa mga parabon sa pondo. Naipo nga ni ang nakatagama duman sa flood control project, asin iba pang mga proyekto para po sa mga nagtitirios na mga Pilipino. Yan ang birada kayan. Ang biradang ini, dakulang insulto po sa kada Pilipino na iyo po nagbabayad kan buwis. Ang mga napag-aaraman na multo. Kung kadakol-dakol na ghost projects an apod kan multiple. Oh, yan. Overpriced as in substandard infra projects kan DPWH. Bilyones de pesos ang kantidad na luminaog sa bulsa kan mga parahabon. May isang munting tindahan sa bukanan, yan at sakat. Kung talaga daan na sincero as in desidido ang gobyerno sa kampanya kontra korupsyon, dapat tawan man in atensyon ang United Senior Citizens, Wi-Fi, as in man BHW party list groups, ninulita baka nagamit man ang mga sinambit na sectoral representations. Bako daw kaibanan digdi ang PWDs. So kung talaga po na magbabalik si Senator Lacson sa Blue Ribbon, baka naman maiiba na ini sa mga bagong sinisirip. An Independent Commission for Infrastructure. Kaya ano daw posible man ining tawanin atensyon. Imposible ang maglihim kung ikaw ay nagsikat sa pitong lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi justice na pagsasawang bandang, hindi walang labis, walang kulang. Itong aking Giraray po sa Kuyang Utroho na magkakaigwanin na meeting and then reorganization dyan po sa Barangay San Elena, Baras, Nava, Camarines Sur sa pamamayo ni Punong Barangay Alvin Bermejo. At dyan po alas 2 din pagkahapon. Bueno po, inabot na kita kan sa tuyang oras. Kaya kita man po mapaaram na. Digdi po sa tuyang programa Buhay sa Barangay. Nakaibanan niya to sa technical side, Jameson Oco. Iniman po ang sa inyong lingkod, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Salamat po kan sa inyong pagkantamay. God bless you all.